Gimana bang? Palang pintu udah rubuh. Apa Pak Erik sama rombongan boleh masuk ke dalam? Bang, anak tangga tegak berdiri, tangga lurus, ujungnya runcing. Kita kudu bangga dengan budaya sendiri, jangan bangga dengan budaya asing. Betul. Iya nggak? Salam santun, hormat kita, bang, dari anak-anak Karang Taruna begini, bang. Menjala mencari ikan, ke tengah laut memakai sampan. Kalau saya ada salah, mohon dimaafkan karena manusia tak luput dari kehilapan. Betul, bang. Goreng udang setengah mateng, goreng tape di waktu malam. Yang abang undang semua yang udah pada datang. Apa rombongan boleh masuk ke dalam? Boleh deh, bang, kalau emang kayak begitu. Orang tua umpama keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Aye sama rombongan datang dengan segala hormat. Saya terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.